Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat rahmat Allah, karunia Allah, maunah Allah, maghfirah dari Allah, sehingga karena ata nyan mantong na bak geutanyoe, mantong neubri keuseumpatan lé Allah, sehingga acara geutanyoe walaupun dalam keadaan lagée nyoe macam, tetapi Allah Ta'ala mantong neubri kemudahan kepada geutanyoe, banmandum nyang na disinoe tameudoa bak Allah. Beuneubri istiqamah geutanyoe lé Allah Ta'ala dalam keubajikan. Beuneubuka lé Allah Ta'ala pintoe hidayah. Beuneubri lé Allah Ta'ala keupada geutanyoe dan keuluwarga geutanyoe pintoe taubat, sigohlom geutanyoe meuhadab tawoe bak Allah Ta'ala. Dan tameudoa bak Allah, adak beurangkaban salah geutanyoe deungon Allah, tanyoe taakui tanyoe salah. Le that salah-salah nyang tanyoe lakukan. Setiap detik, setiap saat, kita selalu saja berpaling daripada aturan Allah. Pat tateupeue teuma geutanyoe nyoe ka salah deungon Allah. Setiap saat geutanyoe salah deungon Allah, pat tateupeue. Nyan tateupeue nyan bak droe teuh. Meunyoe tatem pareksa, tatem cok iktibar, tatem cok pelajaran, tatem renungkan, kita akan mendapati memang kita banyak kesalahan. Meunyoe tanyoe tatanyong pat tanda, ubé raya tanda geujok lé Allah, peue han tatupat. Keucuali lé geutanyoe memang han tatem peutupat. Arti jih han tatem akui. "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Nan mantong bék lé tangieng ata bak laén. Bak ayat nyan mantong uroe nyoe, malam nyoe, deuh. Memang geutanyoe setiap saat salah dengan Allah. Kiban cara tamuphom bak ayat nyan man tanyoe salah, sampai dengan minit nyoe soe di antara geutanyoe nyang hana lé susah? Ci jaweueb ya. Ci tunyok jaroe siat nyang na lam kawan nyoe nyang hana lé susah meubacut lam donya nyoe. Hana kah? Mandum na susah maséng-maséng. Kon susah gét, susah hana gét. Jadi susah nyoe na dua macam. Na susah membawai kepada kebaikan, na susah membawai kepada kejahatan. Lheueh susah, brok lom. Meunyoe susah tapi seunang, dalam susah nyan na seunang, seunang nyan kon uroe nyoe, susah lawét nyoe, tapi seunang na singoh. Nyan gét. Artinya susah geutanyoe dalam dunia nyoe, bak tapike kiban hi teusingoh uroe kiamat, nyan kubra gét. Tetapi nyang ramé geutanyoe susah dengan persoalan hari-hari. Geutanyoe tidak pernah merasakan ketenangan. Sampai dengan detik ini kita masih merasakan kesusahan. Na ma dipeususah lé aneuk. Na aneuk susah dengan ureueng syik. Adoe susah dengan aduen, aduen susah dengan adoe. Tanyoe susah droe keudroe teuh. Sabe-sabe uroe-uroe malam nyang susah nyan hana gadôh-gadôh. Susah peurumoh buet lakoe, susah lakoe buet peurumoh. Meunan tameupeudaleh-peudaleh. Nyang keubeue buet meusidroe hana meudaleh. Nyang meudaleh droe geutanyoe nyang susah. Peue teuma nyang meudaleh geutanyoe? Kenapa bisa terjadi demikian bak geutanyoe? Karena kita setiap saat masih berpaling daripada Allah. Gadoh takubah-kubah ata Allah Taala yue. Kamoe thon ka tadeungoe geuyue santôn aneuk yatim, barô malam nyoe tasantôn. Mana brok akai deh. Brat. Nyan aneuk yatim lewat rot keu rumoh meutapura-pura yue piôh that. Ureueng gasien di sampéng rumoh geutanyoe, nyang udeb geuhnyan hana soe peureumeun, meusiblah mata geutanyoe hana takalon. Alasan na maséng-maséng, peue tapike keu susah gob, susah droe ubé raya. Nyan salah rayeuk dan desya rayeuk. Cuman nyang taharab lé geutanyoe malam nyoe, meunyo tapeugah le that macam, watée pih cukup paneuk. Nyoe ilôn lôn jak, jak siat bék sampai dawa lom. Ka lheueh dawa thon nyang ka u likot, bék dawa lé thon nyoe. Ha. Thon nyang ka u likot, ureueng droe neupreh, 'oh watée dudoe nyang trok keunoe fotokopi. Kon lôn, hai lôn cit. Lôn kirém adik thon nyang ka u likot, Teungku Jarjani. Lôn lakée bantu bak gobnyan, lôn peugah, "Neuk, nyak kajak keudéh u meulasah kuku tiat. Peue acara, Bang?" "Pat acara?" kheun teumalam. "Nyan lé rumoh sakét, mak kon han lôn tem jak tueng ka u likot. Walaupun ureuëng droen kuteupeue neupép-pép neupat lôn." Giba ya biya nyan lé geukheun geujak ka tan meulimong dan tanggong jaweueb. Ikée ka maté ku. Idroen mantong neupép-pép. Ha. Nyan bak pakat peusakét tanyoe ramé-ramé, teuh sakét sidroe teuh taéh. Harôh droen kutanda awak meulasah kuku padum droe nyang na trok rumoh sakét meutikhan that. Ha, nyan bak neumilai nyan droe ku ramé-ramé neukarat-karat. Na nyang peugah biya neuploh impui siat neujak keunoe. Kiba kai nyan. Tapi kugusok dada. Ha, lôn gusok dada, hana lôn peugah sapeue sabab kuteupeue lam gampông nyoe ramé syara ayah ku. Ha, ramé syara almarhum adak teukeudi mu hai bumi tang paki, rot tang paki tapi keudroe-droe. 9 uroe éh rumoh sakét, 9 uroe, 9 malam karena hai lé lôn mumet. Bak lôn jak nyan, meuhana ureuëng man ka rubah. Nyan keu nyan lôn gantoe awai. Lôn tanyong bak adik, pat acara teumalam? Na acara, Bang. Meunoe mantong. Meunyoe jeuet gantoe pat laén jimusyawarah ngon ureuëng nyan, jak u meulasah kuku siat. Bék hana mangat ngon Teungku Taufik. Ka hana mangat ngon ureuëng droe, ilôn ureuëng droe hana kuturi. Ha. Mangat Teungku Taufik nyan putra urusan Nabi ya. Aneuk keumuen yah ku. Ha, aneuk keumuen almarhum, aneuk keumuen ayah lôn. Sepupu. Ha, karena ayah lôn keu ayah gobnyan apa neuhôi. Ilôn Abu Chik. Jadi lheueh lôn tanggong jaweueb thon nyang ka u likot, keuheundak Allah Taala hana meurumpok. Man nyoe malam nyoe ka lagée haba nyan. Pakon teulat that neujak biak lôn seumeubeuet bunoe keuh. Dari bunoe beungoh meuwét-wét nyoe hana meunan droe teuh hana gét teusoe lé. Lheueh lôn seumeubeuet that nyoe teubalée, na geu-WA lôn bunoe lé Teungku Taufik. Insya Allah Taala jadeh acara teumalai meulasah kuku. Meukubalah han. Pakon bri gém. Ha, hai tingat-tingat, kan bri gém pula laén. Meunyoe teukeudi lôn balah han reuh, ha, ureuëng balah gura cu. Peugah haba karoe, ureuëng balah nyan. Mangka hana meurasa. Ha, ka keuh lôn baca, insya Allah Taala, lam até lôn, lôn jak. Treun beuet tanyoe, hana lôn peugah sapeue lé. Treun beuet ateueh balée, lôn peugah bak ureuëng nyoe tajak inoe ju bék teulat that. Karena siat treuk pih mak nyoe lôn jak, lôn jak sambong silaturahmi. Artinya, lôn keuneuk jak peugah nyang bahwa janji lôn ka lôn peutrok, walaupun siat treuk lôn, lôn treun laju. Neumaklumi, ha, karena meunyoe teulat that lheueh acara, jra lôn that ka, teungoh beungoh na janji lôn ngon gob. Lagée haba nyan cit, jiôh keu jinie. Teungoh beungoh lheueh suboh phon sampoe ngon seupôt. Ha, nyoe ka lôn jak peugah, nyoe lôn peugah jih, lôn lakée keuuzoran, beuneumaklumi. Ha, lôn treun inoe, lôn piôh hidayah siat, lôn keubah putra nyang mungken keu aneuk miet nyoe hidayah nyang na mudah. Lôn lakée izin, ha, sira lôn lakée doa bak awaknyan, payah lôn beurangkat malam nyoe meuhana han trok. Ha, meuhana han trok tajak, taneujak teungoh beungoh han trok, nam deh dai siat, ka keuh payah jak siat treuk. Ha, acara na, acara biuk di Banda. Makanya meunyoe ka lôn treun treuk, nyoe ét ka meurumpok, ka lheueh lôn jak, alhamdulillah. Ha, ka lheueh meuteumé siat. Lôn paksa droe, lôn beutôi-beutôi lôn paksa. Pitam lôn tanyoe, treun beuet pitam, rab han jadeh. Lôn ngieng u yue uneuen soe kukirém u kuku, hana kudu soe kirém. Nak meuteukeudi na ureuëng nyang jeuet kirém, ka kupeuleueh neupé. Ha, masalah dawa teungoh tapike lom. Hai sama-sama ureuëng beuet tadong bak teukeudi Allah Taala, di padé na meudaleh geutanyoe. Ka meunan keuheundak Allah Taala ngon bagah gadoh. Tapi alhamdulillah, keu geutanyoe mandum malam nyoe neupeutrok hajat bacut sapo lé Allah. Ha, nyoe kon karena, nyoe kon karena jih memang ka lheueh meutuléh bak azali, "Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun." Sesuatu yang telah diketakdirkan Allah itu ada, maka ada. Sesuatu yang Allah Taala katakan tak ada, maka bék tapaksa, nyang na kecewa. Jadi geutanyoe nyang taneuk peugah bunoe, tanyoe le salah teuh. Nyoe malam nyoe bék rugoe mak tameuhék-hék. Dari jeuem poh 9 bunoe neuteubiet u meulasah, siteungoh 11 barô tamulai nyang tareuncana ka buleuen-buleuen nyang ka u likot. Nyoe kon teulat peulaén, memang ka lheueh janji lagée nyoe ka lheueh lôn peugah. Teulat Teungku Abang jeuet, lôn peugah bak beliau, bak Teungku Taufik, "Bang, ilôn Teungku Abang lôn hôi keu gobnyan. Nyoe teulat lôn jak jeuet." Teulat pakriban, lôn treun beuet lôn jak. Man bék taseumeubeuet malam nyan han jeuet, han jeuet Teungku Abang lôn peugah. Beuet gob. Jiôh-jiôh gob ijak, masak tanyoe hana tapreh liat. Ha, jadi, man tapeutrön beuet bak awai jeuet, han jeuet cit dalem, dalem lôn ngon gob. Dalem lôn ngon ureuëng nyoe. Hék neuneujak trok u dayah, bak tapeutimang sagoe nyoe singiet sagoe jih. Tapi insya Allah, lôn meudoa, tameudoa ramé-ramé beuseuhat, tajak eunteuk. Ka geupeugah jeuet. Pakat phon memang siteungoh 11. Siteungoh 11 ka dari uroe nyan pakat lagée nyan. Kon lôn jak kueh weueh ureuëng droeneuh. Karena keadaan. Ha. Adak jra demi untuk akhirat ilôn lôn peugah. Ha, keu amai udeb lam donya nyoe si hék. Udeb lam donya nyoe susah na maséng-maséng. Masalah na maséng-maséng. Cuman lé geutanyoe bék roh ureuëng nyang berpaling daripada amanah Allah. Meunyoe taneuk mita alasan dum inoe lam donya nyoe, tapi uroe kiamat singoh hana tateupeue jaweueb. Ngat bék sampai lé geutanyoe hana jawaban. Maka Allah Taala neupeugah, neupeuingat geutanyoe. Malam nyoe tapeugét maulid, artinya taperingati maulid Nabi secara tidak langsung, secara perbuatan, secara pengakuan, kita mengakui Muhammad itu ada. Muhammad itu Rasul Allah. Sebagaimana kita telah mendengarkan dalam Al-Quran, nyang ka lheueh geuamanah lé nek-nek geutanyoe, nyang tadeungoe setiap saat dalam azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tanyoe tameunabi deungon Nabi Muhammad, tameuiman Nabi Muhammad nyan Rasul. Tetapi, terkadang-kadang geutanyoe terjadi sesuatu nyang geutanyoe ingkar diri sendiri, nyang peugah geutanyoe, nyang lawan juga geutanyoe. Seumoga ngon tapeugét acara Maulid kali nyoe sigoe treuk, tameudoa bak Allah Taala beumeutamah na keukuatan bak geutanyoe. Bék na lé lheueh malam nyoe, bék na lé ureuëng nyang hana peujadeh lahé Nabi Muhammad. Nyoe malam nyoe geutanyoe inong agam mandum tuha muda, tapatéh malam nyoe adalah memperingati Maulid Nabi. Kita mengakui Muhammad itu telah lahir. Muhammad itu telah diangkat oleh Allah menjadi rasul. Dan kita percaya Muhammad nyan adalah rasul Tuhan. Artinya Nabi na neumé risalah, na neumé peunan ajaran, risalah, arti risalah nyan nabi utusan. Kehadiran Nabi Muhammad ada sesuatu yang beliau sampaikan. Antara lain, yang paling penting yang geupeusan lé Nabi nyoe melalui tapeugét maulid malam nyoe, tapeujadeh aju keudeh, bék lé tatiek-tiek beuh, seumbahyang limong watée bék na lé nyang tinggai. Inong agam tuha muda, wahai para pemuda, tanyoe malam nyoe tapeugét maulid Nabi. Bunoe uroe tanyoe ka lheueh takhanduri, tameudike ramé-ramé, tapreh jamé, dan nyang tapeugét nyan bunoe lahé, tapeuingat lahé Nabi. Berarti geutanyoe secara tidak langsung, artinya dengan keyakinan, kon ngon haba, ngon até teuh, tayakin Nabi Muhammad nyoe beutôi Rasul Allah. Meunyoe tapeubeutôi Nabi Rasul Allah, maka benarkan dakwah Nabi, benarkan perintah Nabi, lagée nyang ka neupeurintah lé Allah. Nyang neupeurintah lé Allah, aqimis shalah. Nabi Muhammad nyang tukang peugah bak geutanyoe. Allah neupeugah bak malaikat, malaikat neupeugah bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad neupeugah bak sahabat. Ata nyan ka trok bak geutanyoe. Seumbahyang siuroe simalam wajéb. Nyan pajan lahé seumayang lima watée? Lheueh lahé Nabi Muhammad. Neupeuteuntée lé Allah Taala bak malam Isra Mi'raj watée Nabi mi'raj beurojih. Bék na lé ureuëng nyang hana seumayang. Meunyoe tanyoe hana tatem seumayang, berarti tanyoe hana tapeujadeh Nabi Muhammad nyan lahé. Salah-salah kaphé teuh bék mayang nyan. Batat ubé batat seumayang bék tinggai. Mai lôn le tinggai-tinggai seumayang lôn kiban cara. Takada. Allah Taala mantong geubri udeb keu geutanyoe, mantong na keuseumpatan. Man ék geupeumeu'ah tanyoe lé Allah. Tameudoa bak Allah Taala deungon rahmat Allah, judi wal kiram nyang na bak Allah, deungon afwah maghfirah nyang na bak Allah, deungon gaséh sayang nyang na bak Rasulillah, deungon doa nyang na bak Nabi baroe jih. Beumeungalir doa nyan keu geutanyoe. Allah neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Beupasti geutanyoe tataubat. Bék lé dalam buet salah syedara meutuwah. Meunyoe dubnoe hék han tatem peubuet, peue cit tapeugét acara ngon. Ilôn tika tajra nyoe tika lôn rasa jra lôn that-that. Idroeneuh pih jra neuh. Bék gara-gara tajak peusapat ata hana takubah ata na. Tajak peusapat donya, tajak sipreuk inoe lam donya. Abéh umu, abéh teunaga, beukah asoe patah tuleueng. Bak tajak mita ata nyang hana. Keuneulheueh buet geutanyoe taböh nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Taala na. Toh nyang na, agama nyang na. Donya nyoe ata hana. Na donya meunyoe na agama. Gadôh agama, gadôh donya. Han tatem peuseulamat agama, hana seulamat donya nyang na bak geutanyoe. Nyang na udah udub sibok lam donya nyoe, sapeue tan. Nyang keusimpulan bak geutanyoe nyang na susah. Allah neupeugah, "Faman taba," beurangkasoe mantong nyang tem taubat, "wa aslaha," lheueh tataubat, taubat bak pat? Tataubat daripada keujahatan, tataubat daripada keuzaliman. "Faman taba min ba'di zulmih," siapa saja yang bertobat setelah sekian lama berada dalam kegelapan. Dulmon nyan geulap, dalam bahasa terjemahan seupôt. Beurangkasoe mantong nyang teubiet lam seupôt. Wa aslaha, tamong lam peungeuh. Artinya, kubah buet brok peubuet nyang gét. Kubah nyang salah cok nyang beutôi. Ék geupeumeu'ah tanyoe lé Allah, "Innallaha laghafurur rahim." Geuteurimong tanyoe lé Allah, geupeumeu'ah tanyoe lé Allah. Kiban ilée nyang geukheun taubat nyang beutôi? Salah geutanyoe, salah geutanyoe awal mula tanyoe salah, kareuna han tatem jak beuet. Jak beuet ileumé agama, al-ilmu nurun, ileumé cahaya. Taböh cahaya rhot tanyoe lam seupôt. Seupôt nyan donya, dan donya nyoe le that salah. Kesalahan-kesalahan yang tanyoe lakukan. Kenapa? Karena kita terus berada dalam kegelapan. Meunyoe bit taubat, barô geupatéh lé Allah, neupatéh lé malaikat tanyoe ka tataubat. Mulai ilée ngon jak beuet. Peuturi droe ilée. Buktikan kita ini orang yang beriman kepada Allah, beriman dengan Rasulillah, beriman dengan sesuatu yang telah disampaikan oleh Rasulillah. Cara jih aneuk jak jok u dayah. Inong agam peubeuet ngon ituri agama. Agam inong jak beuet, mak ngon yah jak beuet. Nyan barô nyoe taubat. Meunyoe droeneuh neupeugah neutaubat, neujak kaza seumahyang nyang tinggai hana tem jak beuet, nyoe hana soe jamin nyoe. Nyang jamin seumahyang droeneuh kon droeneuh. Nyang jamin seumahyang droeneuh kon teungku. Nyang jamin seumahyang droeneuh adalah Allah. Allah neumeujanji meulalui Rasulillah, nyang jamin seumahyang tanyoe sah meunyoe geutanyoe na ileumé agama. Hase teungku taseumahyang lagée na droe laju. Asai ka keu barat. Tatiek-tiek boh keudroe teuh seumahyang, tabaca tatai nyang galak geutanyoe. Nyan doa paih ngon hana paih tanyoe hana tateupeue, hana hadir jiwa geutanyoe. Padahai ureuëng nyang meunang donya dan akhirat, qad aflahal mu'minun. Calon manusia yang menjadi penghuni syurga pada hari kiamat adalah qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khasyiun. Mereka di saat salat lima waktu menghadap Allah, maka orang itu benar-benar hadir hati kepada Allah. Nyoe nyang phon. Meunyoe geutanyoe jadeh malam nyoe taakui Nabi Muhammad Nabi, nyoe dari malam nyoe bék reugoe hé. Ilôn pih meunyoe teukeudi lheueh lôn peugah, droen hana neupeubuet, keucewa lôn han. Pakon hana keucewa Nabi ahé neukeudi? Meuseu hana kupatéh haba droen, keucewa neuh. Secara manusiawi mungkin lôn keucewa. Tetapi secara fitrah janji Allah Taala, hana keucewa teuh. Karena Allah Taala ka lheueh geubri gambaran leungkap that lam Quran. Nyan keuh sinan pedoman geutanyoe. Allah neupeugah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Karena sayang lôn, maka jih lôn jak. Lôn ilanya droe demi ramé-ramé. Pakon tatem ilanya? Karena mahabbah. Karena sama-sama beriman. "La yu'minu ahadukum hatta ahabba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Tidak beriman kamu kalau kamu tidak sayang kepada saudaramu sebagaimana kamu sayang kepada dirimu. Nabi neupeugah, wasiet Nabi bak geutanyoe, geuyue jak beuet, geuyue meurunoe ileumèe akidah, geuyue meurunoe ileumèe makrifat, geuyue meurunoe ileumèe fiqah, ileumèe syariat. Tastafi bahasa jih, ngat mudah taingat. Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diajarkan, aku diutuskan ke dunia untuk mengajari kalian. Geuyue meupeurunoe-peurunoe dalam dunia nyoe. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, Nabi neukheun, "Utlubul ilma." Mita ileumèe sampai katuri Allah. Gohlom sah agama tanyoe meunyoe hana taturi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Maka bèk na lé ureueng nyang peubuet-peubuet salah. "Innaka la tahdi man ahbabta." Tanyoe hana mampu tapeutunyok ureueng nyang tanyoe sayang. Sayang that keu aneuk, tapi meunyoe aneuk nyoe hana rôh dalam sayang Allah, adak barangkaban tapeugah teungku hase keu geutanyoe. Cuma di tanyoe geuyue useuha. Lakoe sayang keu peurumoh, lé lakoe hana pat geupeugah geupaksa peurumoh beugeutôb aurat. Keucuali memang peurumoh geutanyoe nyan ureueng nyang geubri hidayah lé Allah. Lé peurumoh sayang keu lakoe, adak jeuet lakoe nyoe beujeuet keu lakoe sampai trok uroe kiamat, bèk sampai berpisah, satu di syurga, satu di neraka. Bermacam cara tailah daya, tapi ingat, "Walakinnallaha yahdi may yasha," yang sanggup memberi petunjuk kepada geutanyoe, yang sanggup peuteutap geutanyoe dalam agama, artinya mengamalkan agama hanya kasih sayang Allah. Payah tabloe kasih sayang Allah. Ngon peue tabloe kasih sayang Allah? Dengan taakui geutanyoe salah. Ridha Allah di saat kamu mengakui salah. Cara akui salah bèk ngon babah, ngon perbuatan, ngon sifeuet dan ngon kejadian. Maka kepada mandum ureueng syik lôn nyang na di sinoe, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat nyang na di desa Kuku nyoe, seumoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah, dalam maunah hidayah maghfirah Allah. Terima kasih ka neupeugöt acara nyoe. Ka neupeugöt pengajian nibak malam nyoe, pengajian umum. Terima kasih kepada mandum para panitia, para penyelenggara, penanggung jawab, para pemuda-pemuda dan pemudi nyang ka berbagi, berbagi kasih sayang, berbagi tenaga, berbagi pikiran untuk terjadi hal nyang lagèe nyoe macam. Seumoga nyang tanyoe peubuet nyoe jeuet keu alasan mubacut nyang bahwa geutanyoe na tatanggong jaweueb keupada agama Allah. Tapi bèk lé takhianat. Meunyoe andai kata malam nyoe tanyoe tabeuet singoh beungoh teujadi peungkhianatan lom, di mana letak keimanan geutanyoe keupada Rasulullah? Maka terima kasih sekali lagi kepada mak dan ayah, para kakak dan bunda, abang dan ureueng syik-ureueng syik lôn banmandum nyang ka tahadir keunoe bak malam nyoe. Seumoga pertemuan geutanyoe nyoe beutôi-beutôi pertemuan dalam rahmat, bèk teujadi pertemuan dalam azab Allah. Tajak meusapat jak peubuet maksiet, tameusapat ramé-ramé malam nyoe untuk tajak lawan Allah, bèk rôh lôn nunggu. Meunyoe sapat meusapat geutanyoe malam nyoe, taduek rapat-rapat malam nyoe untuk tamita syurganya Allah, neupeurôh lôn sidroe. Tapi meunyoe pakat lawan Allah, pakat lawan Nabi, bèk rôh lôn syedara meutuah. Hai lôn. Karena hana keumeunangan bagi geutanyoe, bèk rôh geutanyoe ureueng legalkan keusalahan. Seumoga kita paham. Nyan mak, lam kawan droeneuh ka geujak uroe nyoe panitia, ka awai ka lôn peugah dari uroe nyan meurumpok Hidayah. Lôn malam acara lôn bue céléng. Kon keu aneuk yatim Hidayah lôn peugah ju lagèe na, kon keu aneuk yatim tiep malam lôn peugah. Keu soe tiep biet? Keu ureueng gasien nyang teungoh taneuk peugöt rumoh geulawé nyoe. Pergerakan BMU. BMU peduli. Lôn payah lôn tanggong jaweueb bak BMU nyan karena ayah di Jeunieb neutunyok lôn sibagoe keutua. Cara lôn mita péng keu peugöt rumoh ureueng nyan ngon lôn hue céléng ati malam. Tameudoa beuleu meurumpok péng. 10 ribèe sapo mantong. Nyan keu ureueng gasien nyan. Mai kamoe gasien meusit, uroe nyoe tapeugöt rumoh gob ilèe singoh trok ureueng laén jipeugöt rumoh tanyoe. Bèk 2 ribèe teungku ni aju. Nyang jok-jok 2 ribèe aju pulang. Lôn kon ureueng apa-apa ribèe meunan nyoe keunoe. Tiga-tiga kujak 10 ribèe kulakèe péng neupeukriet droen kutanda sampai meuninggai nyoe. Paleng kureueng neujok lah 5 ribèe keu ureueng gasien nyan. Ngon bagah le aju keudéh. Man le abi akan peugöt rumoh. Le that hana mak, tapi teungoh tamulai. Karena gohlom sép ngon. Meunyoe ureuëng geutem mandum, insya Allah Taala selesai. Bék lé tapeugét droe ureuëng nyang pengkhianat dalam Islam. Bék lé tajak muthom di likot bendera iman. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Jangan jadikan dirimu orang yang mendustakan agama Allah. Peugah droe meuiman, peugah droe Islam, tapi buet geutanyoe kon lagée aturan iman, kon lagée aturan Islam. Geutiek lam nuraka wailun teungoh bék. Ha, seumoga meunyoe dubnoe ramé geutanyoe malam nyoe, ka hana trok meu-10 juta, meu-5 juta beuna. Meunyoe hana geutanggong jaweueb lé keuchik meunyoe. Ha, ho na bak keuchik. Ha. Nanti nyang peugeunam. Nyang hana nyang malam meuli malam teungoh pun pép-pép ka malam takuku sampai ngon tingan. Ti malam kupeugah ureuëng droe. Aku berarti ke cara ya, aku berdahai kriet, aku dok culok. Aku pép-pép nyang ureuëng droe, aku kheun barang-barang kapu. Ngam alé nyan. Ngai tupu juga di mata boh donya. Meusapat ureuëng kriet lam donya nyang geumbong nyoe. Ha, mata boh nyan ka tajak hana kriet ureuëng. Mandum na nyang na mudah, abi aku paksa-paksa meuseudeukah. Seudeukah keu ubé-bé na kuasa bak ureuëng kriet entak ngon maté geuh hana ikhlas. Oh, dia peugah nyan, ureuëng sayang keu 5 ribée. Nyan hék geupukiek-pukiek até hana deuh, até hana deuh 5 ribée, keu meu'ah kubeuh. Syeuruga bak awai droe na atai hue celeng ka pura-pura teungeut. Itu lampu ada manyang na. Seumayang jamaah awai geutanyoe, até trok celeng ka pura-pura seumeungeut, hana pura-pura hana teupeue. Hék ka seumayang akai hana göt-göt lom. Jak beuet di malam kitab ka meugantoe, kriet meuda lagée thot. Eh, paih. Ha. Mbak ureuëng pungo tapeugah hampa. Pulang tabi-tabi warah itu. Ha. Nyoe péng nyang droeneuh peusapat malam nyoe tapeugét rumoh ureuëng Aceh Teungah. Ureuëng nyang memang hana teumpat tinggal, meunyoe neungieng kan, meunyoe trok neujak keunoe teumpat, yakin lôn, hana woe meuhana neukeubah seumén saboh sa. Ateueh tanoh lé. Tanyoe gasien teuh, tapi hana trok tingkat nyan. Nyoe umat Nabi Muhammad nyang éh nyan. Aneuk geuh cukôp cék-cék meudah. Tinggai lam lampôh kupi gob, meulimpah seudeh udeb. Nyan umat Nabi Muhammad. Maka malam nyoe, dub nyang meurumpok, ilôn lôn puwoe keudeh u Jeunieb eunteuk lôn jok bak bendahara BMU. Kon keu dayah mak. Ha, bèk neupiké eunteuk lôn hue celeng keu dayah Rohul Mudi kon. Lôn irak hue celeng keu aneuk yatim piatu nyang na aneuk ureuëng nyang beutôi-beutôi gasien, nyang ka lôn tueng meuseu teukeudi keu keuluwarga, ka lôn akui. Pakon Nabiya ka na akui meunan? Artinya peue nak kheun ka na akui, karena dayah lôn kon panti asuhan. Ureuëng nyang trok lôn piléh-piléh, meunyoe biet sama-sama untuk peuseulamat generasi lôn tem. Tapi meunyoe yak tiek keunan ngat glah-glah bèk, yak peuduek keunan u dayah, yak peususah ureuëng laén, ilôn han ék lôn jaga meunyoe mandum nyan sidroe lôn. Tapi ilôn lôn tanggong jaweueb sagai, na dewan guru inan dayah, na abang-abang jih. Lôn yak mita, lôn yak wét-wét, soe nyang jeuet lôn sah, lôn sah. Bak soe nyang jeuet lôn peugah, lôn peugah. Seucara pribadi-pribadi, neujak hai meunyoe na lewat u Jeunieb neupiôh u dayah. Meunyoe na breueh meusaboh sak neutamong, bèk neujok bak lôn. Meunyoe neujok bak lôn, eunteuk takot-takot lôn peuduek barang kapat. Meunyoe ka neujak, neumé breueh meudua aré, neujok ju bak droe. Neuhôi gurèe nyang tangani dapur umum, peue nyang na mudah keunan neujok. Meunyoe neujok bak lôn, takot-takot eunteuk tuwoe kujok bak awaknyan, pat-pat lé lôn peuduek. Ha, habéh tingat lôn mandum. Oh, neujok seudeukah neujak droeneuh u dayah. Bèk na jok-jok bak lôn. Sabab meunyoe neujok bak lôn eunteuk soe nyang lakèe kujok ju. Ka reuloh amanah droeneuh. Maka nyoe nyang lôn hue-hue celeng malam, kon keu dayah, kon keu masjid, kon keu awak nyoe. Awak nyoe na tadroe. Artinya na hak maséng-maséng geubri lé Allah. Nyoe nyang tapakat nyoe untuk pergerakan sama-sama taberbagi kasih sayang. Semoga, semoga na ureuëng nyang tem bantu. Mamian tanyong bak lé balong, mai meulasah kuku nyoe pajan Nabiya neupeugah, meunyoe na péng malam nyoe 60 juta, meusiribèe hana kujok lôn. Tapulang ju bak ketua pemuda, peugah rumoh nyoe that. Rumoh teuh nyang payah peugah. Meunyoe cit péng, malam nyoe tapeugah. Malam nyoe tabeulanja putra nyang mungkin singoh beungoh takeureuja. Kon hana tapeugah nyoe. Hana peungurus. Meunyoe na peungurus teutap tapeugah. Beuna ureuëng tanggong jaweueb. Péng tamita apa-apa nyang mungken. Ureuëng tanggong jaweueb di lapangan na, nyang jok peureulée utôh, Peureulée labang, peureulée kayée, peureulée nyoe, peureulée jih, peureulée bata, peureulée seumén. Ka hana mungken tapeugah rumoh sikukue, labang sikulo kuat intat idéh Jeunieb. Dari Jeunieb lôn mé labang keunoe sikilo, trok keunoe ka teungeut utôh. Bak geupreh-preh labang, kon hana tapeugét, hana ureuëng uroh, hana ureuëng tem tanggong jaweueb. Meunyoe na ureuëng tem tanggong jaweueb, meurumpok ngon lôn that treuk. Ngat tapeugét pergerakan. Péng jeuet tamita bacut-bacut sapat. Meusaboh nyan lawét nyoe. Ka lôn peugadôh rasa janggal. Bak barangkasoe lôn peugah, hai meunyoe na péng neujok ubé ubé. Putra nyang na mudah neujok, nyan lam sagoe nyan na ipeugét rumoh. Kon rumoh syedara lôn nyan. Meuipeugét lam sagoe nyan berarti rumoh syedara droeneuh. Meunyoe na bata meudua lhée neuk nak jok. Neujak bantu utôh, neujak bloe ié siat. Kon keu lôn ma. Kon untuk pribadi. I Jeunieb padum boh sagai rumoh. I Bireuen kon i Jeunieb. Padum boh sagai tapeugét. 90 sekian boh nyang ka teudong walaupun ala kadar. Ngon gara-gara na keuhadiran bersama. BMU kon ureuëng kaya. Nyoe kupeugah meunoe, sabab na trok ureuëng daerah nyoe keudéh u Jeunieb. Geujak u Rohul Mudi geumé proposal. Abiya Nabi rumoh BMU saboh. Gét. Nyoe na lôn mé keureutah, nyoe na surat, pat-pat kuteken, neuteken pat nyang galak droeneuh aju. Kiban teken pat nyang galak, barangkapat jeuet neuteken. Asai na teken barangkapat jeuet, idroe nyang peureulée bagah gawoe. Kiban tajok rumoh ngku. Ilôn bilék awak nyoe han sép. Kon tapeugah ata droe, bilék awak nyoe hana gét sép. Teutapi ureuëng nyang geujak lakée, kon beurharab gobnyan hana geuteupat peugah lé. Meunyoe taharab bak po nyoe, taharab bak po jih, hana ngku. Pakon ék hana? Kareuna geutanyoe tapeusulet agama Allah. Nyoe keuh nyoe nyang taneuk peugah malam nyoe bacut. Insya Allah, siteungoh 12 tameudoa beuseuleusai, ét-ét nyang trok tapeugah. Meunyoe teukeudi taneuk peugah, taneuk mulai, hana teupat mulai, teutapi taci mulai lé. Tanyoe tameunabi deungon Nabi Muhammad. Mandum nabi ateueh nama rasul nyang ka geu-utus lé Allah Taala dalam dunia nyoe punya sifat nubuwah. Han jeuet keu sidroe nabi meunyoe teukeudi hana meuri peuet boh sifeuet nyang wajéb na bak para rasul-rasul Allah. Nyoe ka tamulai nyoe. Ha, neusimak beugét, ét nyang trok. Meunyoe lheueh saboh ka keu saboh. Pajan-pajan teungoh tasambong lom ataupun geusambong lé gurée dalam peungajian. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Jeuet tafai tanyoe ata nyan. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah teuntang sikap sifat keujadian geutanyoe umat Nabi Muhammad. Keu nabi-nabi awai ngon umat geuh, umat nabi awai deungon rasul geuh, lagée nyan cit keuteuntuan geujok lé Allah. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ayat nyan cukup seuréng tadeungoe. Tapeupah-peupah na ngon geutanyoe han tem paih. Pakon han paih? Kareuna geutanyoe beureumasalah. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Keubiet-keubiet geupeugah lé Allah. Agama hana sulet, nabi hana sulet. Allah Taala neugambarkan bukan karena Allah Taala punya keinginan macam-macam. Dari awal geutanyoe tabeuet Al-Quran, bak surat Al-Baqarah, lheueh tabaca Alif Lam Mim, Allah Taala memberi gambaran tentang Al-Quran. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ét nan mantong ilée. Peue neupeugah lé Allah? Dan ata nyan geupeutreun lé Jibril geujok bak Rasulullah. Nyoe bék tapeugah lé ban saboh Quran, ét nan mantong. Meunyoe geutanyoe ureuëng gampông, ét nan na tabeuet. Sedangkan dalam iman geutanyoe percaya kepada Al-Quran. Kita mengimani Al-Quran itu sebagai pedoman. Artinya, nyang bi arahan kepada geutanyoe, pedoman geutanyoe, imam geutanyoe, nyang geuyue kedepankan, geuyue ikot bak geutanyoe. Al-Quran nyang geuyue ikot. Tanyoe ka udeb dalam dunia nyoe, peuduek Quran ikeue, tajak tanyoe i likot Quran. Bék takeubah Quran i likot. Kita ini adalah makmum bagi Al-Quran. Al-Quran itu kalamullah. Untuk apa Al-Quran itu diturunkan? Untuk apa fungsi kerasulan Nabi Muhammad? Sekian lama Allah Taala dari awal mula neupeugét donya. Allah Taala ka lheueh neutarget. Allah Taala ka lheueh neutakdirkan dalam azali. Setelah Adam diciptakan, setelah Adam dihadirkan ke dunia, sekian lama Nabi Adam tinggal dalam syurga. Akhirnya terjadilah sesuatu yang telah ditakdirkan oleh Allah. Jangan salahkan Adam. Walaupun Nabi Adam neupeugah droe salah, tapi tanyoe hana pat tapeugah nyan salah. Salah geutanyoe manusia biasa, tajak peugah Nabi salah, nyan salah. Walaupun Nabi Adam neupeugah, "Lôn ka salah deungon Allah." Tetapi kesalahan nyan ilôn pih hana pat lôn peugah, karena Allah Taala telah mentakdirkan itu demikian. Tanyoe ureuëng beriman, setelah berbuat salah, geuyue taubat di Allah. Ini sunnatullah. Bék tapeugah Allah Taala lé lab. Bék tapeugah Allah Taala geuteukeudi pakon meunan Allah Taala neupeugah meunoe, neupeugah meudeh. Pakon han geupeugah saboh mantong. Nyan payah jak beuet, nyan pertanyaan paling konyol. Mengertilah dengan kudrah dan takdir Allah. Neupeugah dalam Al-Quran, Alif Lam Mim. Zalika kitabul la raiba fih. Allah Taala telah menurunkan Al-Quran. Dari Nabi Adam sampai trok bak Nabi Muhammad, Allah Taala na neupeugét aturan. Na Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran. Ka lheueh neujok lé Allah Taala bertahap. Tapi kesempurnaan syariat Allah dalam dakwah Nabi Allah Muhammad, dalam dakwah Habibullah, yaitu Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Hebat geutanyoe karena hebat Nabi teuh. Mulia geutanyoe karena mulia Nabi teuh. Walaupun kafé-kafé nyang na lam donya nyoe, mereka mencaci maki tentang Rasulullah. Mereka memfitnah Nabi Muhammad. Padahal Allah ka lheueh neupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, jangankan ureuëng beriman, kafé sendiri meureumpok perlindungan ngon sabab na dakwah Rasulullah. Kon mandum kafé geuyue prang, na kafé nyang mendapatkan perlindungan. Nyan ka lheueh geutuléh dalam ileumèe fiqah, ileumèe syariat. Singoh uroe kiamat, kon geutanyoe ureuëng meuiman mantong meureumpok syafaat. Kafir-kafir, para kaum musyrikin, awak nyang ingkar nubuwah, manusia yang tidak mau menerima keputusan Allah, tidak mau beriman kepada Rasulullah, kepada Nabi Muhammad, mereka juga mendapatkan syafaat. Artinya syafaat secara umum. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ateueh nama alam, na alam dunia, na alam barzakh, na alam akhirat. Mandum na jatah meureumpok bacut sapo. Tetapi hakikat nikmat dan rahmat syafaat Nabi Muhammad nyang bit geujok singoh keu ureuëng nyang beriman di Allah. Neupeugah lé Allah Taala, "Zalikal kitabu la raiba fih." Al-Quran tidak pantas engkau ragukan. Allah Taala neupeutrön Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Jibril nyang jak intat, Nabi Muhammad nyang tukang terima. Adakah Al-Quran itu patut diragukan? Tidak. Walaupun kita banyak pertanyaan, le that macam teungku nyang payah tatanyong. Antara laén meunyoe ureuëng beu seumayang geutanyoe, pakon ilée geuyue seumayang tanyoe siat? Hai syedara meutuwah, meunyoe meunan pertanyaan tajaweueb singkat mantong. Na yo neuh keu neuraka? Yo. Na peureulée bék rhot lam neuraka? Peureulée. Meunyoe peureulée bék rhot lam neuraka, nyan keuh nyang geuyue seumayang. Allah Taala sayang keu geutanyoe. Tanyoe ka Islam, tanyoe beriman. Kalau kamu ingin keamanan dunia dan akhirat, kalau ingin selamat di dunia, bahagia hari kiamat, kalau kamu tidak ingin sengsara di dunia, bebas nanti pada hari kiamat daripada neraka Allah. Sembahyang lima watée bék ubah. Pakon? Sengaja, artinya Allah Taala neujok ata nyan. Ka lheueh neuputuskan lé Allah, nyan syarat nyang geupeugét lé Allah. Hana tamong nuraka ureuëng nyang hana keubah seumayang. Seulama ureuëng seumbahyang nyoe beutôi geuseumbahyang lagée atoran Allah, lagée neuyue lé Allah. Hana roh ureuëng seumayang lagée nyang geuancam lé Allah. Toh nyang geuancam ureuëng seumayang? Fawailul lil musallin. Wailun, ceulaka, neuraka wailun bagi ureuëng seumayang. Seumbahyang nyang pakiban? Seumbahyang nyang peunoh deungon keuraguan. Sembahyang yang penuh dengan kelalaian, sembahyang yang tidak tepat dengan waktu yang telah ditentukan. Itanyoe tapeumeu'en-meu'en watée seumayang, tamayang-mayang dengan seumayang, padahai sembahyang yang tanyoe peubuet itu adalah sebagai bukti kita ini belum lari daripada aturan Allah. Bunoe Maghrib Teungku Baleh takheun. Nyoe tapeugah asoe seumayang biu. Maghrib bunoe watée taseumayang, nyoe insya na nyang gohlom, bék na nyang tinggai tawoe inoe rot. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mantong lagée thot. Sembahyang lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, ata Droe, ya Allah. Keupeue tajak peugah ata thot mat? Karena watée tanyoe lheueh tapeugah ata nyan, tateubiet lam seumayang, tapeubuet keusalahan. Malaikat geutanyong, "Ya Allah, ka kon lagée ipeugah goe sigam jih? Eh, sineung budoe jih, bunoe jih goe ipeugah, eh. Buku gui jih." Sak nyoe Maghrib ban lheueh tapeugah gohlom meulingkeue teungoh malam. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Udeb lôn, maté lôn, péng lôn, ata lôn, nyawöng lôn, kon ata lôn, ya Allah. Ata Droeneuh, meunyoe ka neulakée kujok pulang, ya Allah. Lewat caleng sak nyoe lakée meu'ah. Nampak? Sak nyoe Maghrib tapeugah, "Péng nyang na bak lôn kon ata lôn, ya Allah. Ata Droeneuh neubi keu lôn. Meunyoe ka neuyue jok pulang, ya Allah, kupulang." Lewat caleng sak nyoe kupun lakée meu'ah. Eh, nyoe peugah lom di seumayang Isya. "Ya Allah, bunoe silap ku." Tujuan taseumbahyang lé geutanyoe tapeuék laporan, itu mujahadah. Seumbahyang nyan laporan langsong tanyoe deungon Allah. Artinya tajak peuleumah, tajak peugah bak Allah, tajak buktikan bak agama Allah. Amanah nyan. Amanah tanyoe sabab Nabi na sifeuet amanah. Tanyoe umat Nabi payah amanah geutanyoe. Meunyoe amanah nyan payah tapeuleumah bak gob, payah peuleumah. Beda jih Teungku, ikhlas ngon ria. Ci beuet ilée peubeutôi, intan toh nyang geukheun ria. Pakiban cara nyang geukheun ria. Toh leumah cara nyang geukheun ikhlas. Nyang toh ujub. Bék lé geutanyoe meuka tamarit-marit ju galak-galak geutanyoe, muphom teutat. Zalikal kitabu la raiba fi, hana peureulée tanyoe taragukan Al-Qur'an. Karena lam Qur'an Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Na ka tukon kuyue seumayang droe keu hamba? Hana, ya Allah, ngak bèk muet keu lé nuraka na. Kuyue seumayang kah ngak bèk muet keu lé nuraka, hai ka theun nuraka nyan. Leubeh-leubeh neuraka bagi ureuëng hana seumayang. Neuraka paleng brok, azeub paleng leungkap dalam neuraka Sakar. Lam Quran juga neupeugah, "Ma salakakum fi sakar?" Kenapa kamu berada dalam neraka Sakar? Geujaweueb lé ureuëng tamong, "Walam naku minal musallin." Lôn jameun hana kuseumayang. Oh, meunyoe hana kaseumayang, salah keuh, ka beutôi meunyoe nyoe neuraka. Nyang hana-hana seumayang lam donya nyoe, Iblih, Fir'aun, Namrud, dajeu. Ureuëng hana seumayang tantong ngon dajeu, kadang ya teuh dajeu. I dajeu teuka dajeu bak mai kon. Itanyoe kon dajeu nyoe. Kon makhluk terkutuk geutanyoe. Arab tiep malam lôn peugah ata-ata thot. Dajeu até meureumpok ngon Nabi Isa ipeugah ka lheueh seumayang. Ipeugah bak ureuëng laén droe Tuhan. Até meureumpok ngon Nabi Isa geutanyong ka lheueh ka seumayang, ka ijaweueb. Geutanyong lé Nabi Isa, "I kah ka peugah droe keu Tuhan, keu soe ka seumayang?" Berarti na Tuhan laén nyang kon kah. Ka ci jaweueb soe? Hai jeuet jaweueb, iplueng dajeu, geutak lé Nabi Isa, maté. Di Palestina maté dajeu. Nyang taneuk peugah, dajeu sendiri watée meureumpok ngon ureuëng biet-biet ipeugah ka lheueh seumayang. Itanyoe hana seumayang, ka ya teuh dajeu kah? Ho keu gam? Bèk ka peugah-peugah droe keuh. Bèk ka peuhi-peuhi droe teuh dajeu nyoe. Ma, bèk neupeurasa dajeu i rumoh, han seulamat iman neuh. Nyoe soe nyang dige ka keu kumah, hai keudeh, hai kuat pike lé. Hai, katakan na, ngieng han keurumpok kheun, hana keurumpok kheun malam nyoe, han kuteumé lé. Nyoe kon keu beungéh, ngat tateupeue dub na. Iblih, tiga salah hai. Putra salah Iblih, hai tem sujud keu Nabi Adam, geu-use lé Allah lam syeuruga, wajéb tamong nuraka. Peue salah di Iblih, hai sujud keu Nabi Adam. Tiga ta, kon sabe-sabe. Meureutôh ribée thon Iblih disujud. Tiba-tiba saboh dilawan peurintah Allah, geupeuwajéb tamong nuraka lé Allah. Itanyoe ka meuploh thon tinggai lam donya nyoe meusaboh rakaat gohlom taseumayang. Geuyue seumayang tanyoe lé Allah Taala ngat glah bak nuraka. Ngon gara-gara taseumayang jiôh bak buet brok. Mai lôn na goe kuseumayang tapi akai ku mantong brok. Nyan kan salah seumayang, droeneuh meuta-eu. Seumayang pane na salah, tanyoe mungken hana beutôi taseumayang. Jak beuet lom. Ka hék taseumayang, tanyoe mantong kriet, kriet nyan beungéh Allah. Allah Taala geupeuhareuem tamong syeuruga bagi manusia nyang sayang keu hareuta, nyang kriet mata, kriet até, kriet peurasaan. Tanyoe na taseumayang, nyan seumbahyang nyan ata geuyue lam Quran. Al-Quran itu tidak perlu kamu pertanyakan. Karena Nabi Muhammad nyan mukjizat Nabi Muhammad. Tanyoe tameuiman deungon Nabi, keubeunaran nyang na bak Nabi Muhammad, Al-Quranlah sebagai jawabannya. Ha, malam nyoe geutanyoe tapeuingat Maulid Nabi. Berarti geutanyoe tapeduli deungon asoe Al-Quran. Wahai insan, wahai manusia, cucu-cucunya Adam, wahai cucu Siti Hawa nyang tinggai inoe dalam dunia nyoe, béklah geutanyoe menjadi pengkhianat Nabi Muhammad. Béklah geutanyoe jeuet takhianat agama Allah. Bék roh geutanyoe ureuëng khianat amanah Allah. Bék takhianat Allah. Zalikal kitabu la raiba fi. Tidak sewajarnya kamu meragukan Al-Quran. Al-Quran itu sebagai bentuk hidayah. Yang ingin kita tanyakan, Al-Quran tidak ada keraguan. Siapa yang tidak meragukan Al-Quran? Nyoe geutanyoe mandum tapeugah droe ureuëng meuiman. Tanyoe umat Nabi Muhammad. Nyoe tanyoe mandum tameuiman deungon Allah, tameuiman deungon Nabi Muhammad, tameuiman deungon Al-Quran. Kita percaya malaikat itu ada. Kita percaya hari kiamat itu akan segera tiba. Kita sangat mengakui Al-Quran ini adalah mukjizat yang geujok lé Allah. Peue teuma mukjizat? Sesuatu kekuatan yang tidak ada pada yang lain, yang ada cuman pada rasul yang ka lheueh neupeuizin di Allah Taala. Mukjizat terbesar Nabi Muhammad, Al-Quran. Kita percaya kepada Al-Quran. Malam nyoe syedara meutuwah, na tameuiman ngon Quran? Na roh tanyoe ureuëng peuragu droe keu Quran peue han? Siat treuk na jawaban. Meunyoe di antara beurita Al-Quran han geubi mupake, han geubi meutaleb-taleb, han geubi mupat, han geubi tiek-tiek boh aneuk yatim, han geubi ngieng siblah mata keu ureuëng gasien, han geubi lawan ma, han geubi lawan yah, geuyue taat kepada agama, geularang maksiat kepada Allah. Berita mana itu? Adalah berita daripada Al-Quran. Geutanyoe na tapatéh Quran? Patéh, akai teusingoh beungoh pakiban. Bék peugah meuiman mantong, tanyoe hana keujadian. Lheueh tapeugah tameuiman han tatem peubuet, hai teungku meutuwah, glah bak neuraka kon peugah-peugah meuiman. Ci beuet lom, ék beuet. Peue geukheun lé Jibril watée meureumpok ngon Nabi Muhammad? "Muhammad, katakan, sampaikan pada mereka," artinya umat-umatmu yang terlalaikan daripada tugas mereka. Peue teuma nyang payah lôn peugah, Jibril? Kon ka lheueh lôn peugah bak gata, Muhammad, salah saboh daripada neuraka Allah Taala nan Wailun? Nyoe. Na taturi lé gata, Muhammad, soe-soe nyang tinggai lam neuraka Wailun? Hana. Kiban teuma, Muhammad, na payah lôn peugah bak gata? Neupeugah, Jibril. Keupeue lôn peugah? Supaya umat lôn bék sampai rhot lam neuraka Wailun. Pakri teuma, Muhammad, neuraka Wailun nyan nyang ramé tinggai umat gata? Watée geudeungoe nyan lé Nabi pingsan. Sakhara, tersungkur Rasulullah. Syok Nabi. Nyang dalam ingatan, nyang na dalam keyakinan Rasulullah, nyang neuingat-ingat lé Nabi, umat Nabi hana nyang rhot lam neuraka. Beurangkali neuraka hana umat Nabi Muhammad. Tiba-tiba Jibril geupeugah, "Na umat gata, Muhammad, nyang tinggai lam neuraka." Teugleng Rasulullah. Hana geuteupeue peugah. Weueh na Nabi ubé raya. Neuklik Nabi musôk-musôk. Sehingga Nabi neuwasiet sabe-sabe, "As-salah, as-salah, as-salah. An-nisa, an-nisa, an-nisa." Hai manusia nyang tinggai lam donya, hai ureuëng inong, ka jaga droe keuh. Hai ureuëng meuiman, bék ka keubah seumayang. Sabe-sabe neupeugah ata nyan lé Nabi, asai meureumpok nyan neupeugah. Pakon? Susah keu Rasulullah. Malée that Nabi, teungku, meunyoe na umat tamong lam neuraka, meunyoe tanyoe jeuet keu asoe neuraka, malée keu Rasulullah. Man ék mungken tanyoe glah bak neuraka cukôp le salah teuh. Meunyoe tatobat, insya Allah Taala geupeumeu'ah lé Allah. Tapi beubeutôi-beutôi taubat, bék peusingoh-singoh. Pakon bék peusingoh-singoh? Gohlom teuntée udeb teuh lusa. Gohlom teuntée udeb tanyoe lusa. Leubeh-leubeh masalah seumayang, bék lé takeubah lusa takada. Rayeuk bab seumayang, Nabi Ibrahim geumeudoa, "Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng seumayang. "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng seumayang, aneuëk lôn bék tinggai seumayang. Neuteurimong lôn ngon keuluwarga lôn ureuëng neuteurimong doa, ya Allah. Neupeumulia kamoe, ya Allah. Nyan doa Nabi Ibrahim. Nyan ban peunteng bah seumayang. Óh lheueh nyan lom, meunyoe taneuk peugah masalah seumayang nyoe brat peunteng, fawailul lil musallin. Nabi ya neuh. Watée neudeungoe na umat tamong lam nuraka, malée that Rasulullah ngon. Meunyoe singoh uroe kiamat ramé umat tamong nuraka, makanya Rasulullah dudoe geupaksa Jibril. "Jibril, neubri thée bak lôn soe ureuëng tamong lam nuraka. Toh umat lôn nyang tamong dalam nuraka." Watée geukheun umat Nabi berarti meuiman keu na, ma hana keu umat keuh? Ha. Geukheun umat Nabi berarti tanyoe tameuiman deungon Nabi. Man meunyoe tameuiman ngon Nabi, tameuiman ngon Allah, pakon tamong lam nuraka? Nyoe keuh nyoe masalah. Tanyoe tameuiman ngon Quran, tameuiman deungon nubuwah keurasulan, tameuiman deungon Allah. Nyang jadi masalah sampai tinggai lam nuraka wailun beuh. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Nan teusoe nyang duek lam nuraka wailun, ilôn bak kukira-kira droe keuh mantong na i dalam. Nyang keujeuet kujak keunoe malam nyoe kunak peuglah droe keuh bacut treuk. Lôn meudoa, neumeudoa that keu lôn. Bék jeuet lôn ka asoe nuraka, lôn kheun. Ngeri nuraka itu. Sama-sama tameudoa bék rôh tanyoe lam nuraka wailun. Tapi meunyoe lagée Jibril peugah, mandum na jatah bacut-bacut teupeu. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Soe nyang tinggai lam nuraka wailun, Jibril? Jibril neujaweueb, "Nyang tinggai dalam nuraka wailun, wahai Muhammad, manusia nyang beriman." Teukeupak na Rasulullah. Kok bisa ureuëng meuiman tamong dalam nuraka? Tadeungoe lé Muhammad. Awaknyan dimeuiman, salah awaknyan na tateupat, pat. Wa lam yuqda biqadaillah. Dia tidak mau menunaikan perintah Allah. Meuiman bak babah, hana meuiman bak buet. Peugah droe meuiman, uroe malam peugét masalah. Peugah droe ureuëng Islam, tapi tanyoe han tatem peubuet Islam. Allah Taala geupeurintahkan geutanyoe ureuëng meuiman. Meunyoe ureuëng meuiman bék deuet ma, bék deuet yah. Geutanyoe teungku mandum na pernah tampake ngon ma. Mandum na pernah tameudawa ngon yah teuh. Mandum tanyoe na pernah tapuih até ureuëng chik. Lam Quran Allah Taala geupeugah, "Wala taqul lahuma uffin." Bék kameudawa ngon ma keuh, bék kameurayeuk-rayeuk su ngon ma keuh. Bék kapeubuet-buet walaupun ngon até. Takheun éh hana, tapi até teuh han teurimong peurintah mak bak buet beutôi. Nuraka wailun deungon teungku. Lakoe nyang tiek-tiek boh aneuëk peurumoh, han geutem paksa aneuëk peurumoh dalam agama, adak lakoe nyoe malem, nuraka wailun deungon. Peurumoh adak jeumot that neuseumayang jipo, tapi idroen hana ridha deungon keuadaan lakoe neuh. Neufitnah lakoe droeneuh, tamong nuraka wailun deungon. Óh lheueh nyan lé peumimpin. Peue geukheun peumimpin? "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an kulli ra'iyatih." Tugas peumimpin meunegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Na peumimpin geutiek-tiek boh rakyat geuh, han geutem peuseuleusai peukara umat Nabi Muhammad. Nyan peumimpin nyan nuraka deungoe. Adak gobnyan hana geutinggai seumayang. Man kon keunong teungku. Trok bak ureuëng malem teungku ganca. Ureuëng nyang ka malem, ka lheueh geujak beuet, mantong na geuancam deungon neuraka wailun. Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Neraka wailun itu mungkin saja diberikan kepada orang alim. Ureuëng malem nyang han tem peubeuet, nyang han tem seumeubeuet, han tem peuturi agama kepada ureuëng nyang gohlom muphom. Han sép ngon ka malem droe teuh. Bék ban ka tapike tanyoe ka jeuet teuh droe teuh, gob hana tapeureumeun. Amanah Allah, iéleumé nyang na bak ureuëng malem nyan amanah Allah. Meunyoe na ureuëng malem han geutem seumeubeuet, adak beurangkaban geuibadat, uroe kiamat mantong na jatah tamong nuraka wailun. Nabi mantong na seumeubeuet, sahabat na seumeubeuet, mandum seumeubeuet, peue pasai tanyoe han tatem. Oh, ka lheueh taseumeubeuet han item beuet ureuëng. Nyan hana lé salah geutanyoe. Salah ureuëng jih teuma. Salah ureuëng jahé. Geumeuiman deungon Allah. Gobnyan mantong jahé. Gobnyan mantong geumeupaké deungon agama. Han geutem jak beuet ureuëng nyan teuma. Kan keunong teungku ah. Geutanyoe tateupeue cok péng simpan pinjam hareuem, desya, karena geupeugah dalam Al-Quran, "Wala ta'kulu riba." Tameuiman deungon Al-Quran, tapi geutanyoe mantong tacok péng nyan. Nuraka wailun deungon teungku. Meunyoe murtad nyan baru raya masalah karong peuhaleue ata hareuem. Hudan lil muttaqin. Al-Quran itu petunjuk. Al-Quran itu akan menjadi hidayah. Siapa yang bisa terpetunjuk dengan Al-Quran? Hudan lil muttaqin. Hanya bagi mereka-mereka yang takut kepada Allah. Nyoe geutanyoe nyang yö keu Allah. Nyoe takheun geutanyoe ngat seunang tanyoe u pane padahai. Ha, takheun geutanyoe, seunang geutanyoe ikeue. Ha, nyoe teumalam nyoe, nyoe ka nyoe, nyoe lam minét nyoe, nyoe that treuk kon lom. Karena Iblih hai minah-minah. Treb-treb sigoe tadeungoe lagèe nyoe. Treb-treb sigoe tadeungoe haba meunan-meunan. Antara percaya dan tidak. Kalau kita beriman, kenapa kita tidak percaya dengan perintah Allah? Pat perintah Allah Taala na lam Quran, "Hudal lil muttaqin." Al-Quran itu akan menjadi petunjuk bagi orang-orang yang sudah sampai pada makam orang takwa. Soe ureueng takwa nyan? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nyang tem ikut, nyang tem patéh Nabi Muhammad nyan rasul. Meunyoe peugah Muhammad nabi, mandum tanyoe tapatéh. Tapi nyang hék taikot, peue atra nyang geuyue ikot bak Nabi? Siddiq, tabligh, amanah, fatanah nyang na bak Rasulullah. Adakah kita sudah mampu mengamalkan itu semua? Meunyoe geutanyoe ka ék tapeulahé sifeuet siddiq, geutanyoe ka ék tapeulahé sifeuet tabligh. Peue atra makna tabligh? Sampaikan agama tidak melihat warna. Sampaikan agama tidak pilih kasih siapa orangnya. Meunyoe memang nyan agama, nyan aturan agama, peue beutôi, peue salah, barangkasoe peubuet teutap peugah. Nyan teungku nyang geukheun ureueng nyang tabligh. Amanah, geutanyoe hana som-som nyang geuyue peugah, karena Nabi hana pernah geusom. Bèk bang ka syara geutanyoe ka hana peugah. Bèk bang ka meulintèe geutanyoe ka som-som masalah. Nyan pengkhianat tu. Pengkhianat. Tanyoe leumah salah bak gob. Meunyoe bak droe teuh hana deuh salah. Oleh nyan na saboh treuk nyang terakhir adalah fatanah. Apa itu fatanah? Fatanah nyan mendahulukan kepentingan akhirat daripada kepentingan dunia. Mendahulukan kepentingan akhirat daripada dunia. Nyang geukheun dengan fatanah, lebih mementingkan masalah kematian dibandingkan dengan kehidupan nyang na dalam dunia. Tanyoe tateupeue udeb lam donya nyoe siat, tapi nyang keubeue buet geutanyoe ka taéh lam kubu. Apa yang telah engkau siapkan untuk hari pulangmu? Peue atra nyang ka na lam kubu? Seumbahyang mantong hana bèrèh. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk ilèe maté kheueh meunyoe gohlom kah ka tamong lam Islam. Hai lôn ka Islam, kutamong lom. Artinya, bèk ilèe maté meunyoe mantong na desya. Bèk ilèe maté meunyoe gohlom habéh ka kada seumayang. Bèk ilèe maté meunyoe gohlom habéh ka lakèe meu'ah ngon ureueng nyang ka kamoe paki lam donya. Bèk ilèe maté meunyoe gata gohlom habéh tapeubuet peurintah Allah. Bèk ilèe maté gata, hai hamba Allah, meunyoe gohlom habéh tatobat nyang ka lheueh tapeubuet desya keupada Allah. Pakon payah taubat mandum? Kullu mauludin alal fitratil Islam. Allah Taala geumé tanyoe donya nyoe hana desya. Tapi nyang peubuet desya, geutanyoe uroe nyoe pakon roh desya? Karena ma ngon yah hana geupeuturi agama. Gara-gara aneuk peubuet salah, ma ngon yah tamong nuraka, sigoe ngon aneuk nyang peubuet salah. Peue tajak jak lam donya nyoe memang tajak tamong lam nuraka? Hana peureulèe syara meutuah. Hudal lil muttaqin, taulang lom. Al-Quran itu hidayah. Bagi siapa? Bagi orang-orang yang sudah takwa kepada Allah. Soe teuma ureueng takwa nyan? Ya, nyoe nyang peureulèe beu treuk. Tanyoe tameuiman ngon Nabi, tapi patéh lagèe Nabi peugah. Nyoe tapeugah Maulid Nabi malam nyoe mandum teubeusabat. Neumeudoa keu lôn, bèk lôn peubuet lagèe lôn peugah. Sama-sama tameudoa. Bèk masalah tanyoe deungon Allah. Walaupun geutanyoe le salah, le desya, taakui tanyoe tanyan. Buktinya sampai deungon uroe nyoe geutanyoe gohlom udeb seunang dalam dunia nyoe. Allah Taala ka lheueh neupeugah na gambaran seunang. Ma pakon hana trok seunang nyan? "Walakin kadzabu bi ayatina." Kamu itu selalu saja mendustakan agama. Neupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Nak meuandai kata ureueng nyang manusia nyang tinggai lam donya, awaknyan dimeuiman mandum, artinya nyoe lagèe tameuiman meunan tapeubuet. Wattaqau, meuiman keu Allah, peubuet lagèe geuyue. Taqau nyan takwa kepada Allah. Quran beuna peue? Hudal lil muttaqin. Al-Quran hidayah bagi orang takwa. Syarat seunang lam donya nyoe peue? Meuiman ngon takwa kepada Allah. Meunyoe tameuiman kepada Allah, tatakwa di ateueh peue atra nyang geupeugah lé Allah. Artinya takut kepada Allah. Peue makna takut? Lakukan yang diperintahkan, tinggalkan yang dilarang Allah. "La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Kamu akan hidup bahagia dalam dunia. Ma hana bahagia apa gak? "Walakin kadzabu bi ayatina." Ikah kalawan lôn, geupeugah lé Allah. Kapeusulet agama lôn. Kapeugah droe keu umat Nabi Muhammad, tapi uroe malam kah kakhianat keu lôn, kakhianat keu Nabi lôn, kakhianat keu amanah nyang ka lôn kujok bak kah. Pat iduek teungku takwa bak geutanyoe? Man kiban cara ngon takwa? Nabi neujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Kalau kamu ingin tahu siapa orang yang bertakwa, nyoe tanyoe malam nyoe teungku tatamong dalam keulompok ureuëng takwa. Peu kheueh ék tapeutheun sampoe malam singoh? Peu kheueh ék tapeutheun sampoe buleuen nyoe peunoh? Nyoe mandum talakée mohon bak Allah. Meunyoe peureulée keu takwa, cara jih saboh sagai. Na peureulée meunjadi orang takwa? Peureulée. Pakon? Karena ngon sifeuet takwa nyan tanyoe bahagia inoe i donya. Ngon sifeuet takwa geutanyoe seulamat watée taéh dalam alam barzakh. Ngon takwa nyan geutanyoe akan trok dalam syeuruga Allah. Soe nyang hana keupingin tamong dalam syeuruga? Teutapi hai mak meutuwah, bak tapeulahé ngat trok bak takwa nyoe nyang susah. Le that urusan deungon godaan-godaan. Leubeh-leubeh syaitan tidak akan pernah mau kalah. Iblih laknatillah uroe malam diusaha geutanyoe bék jeuet keu ureuëng takwa. Kiban cara diilah daya lé Iblih tanyoe ngat bék jeuet keu ureuëng takwa? Yaltabisu ala ibni Adam. Iblih akan diputar balik fakta. Iblih akan dipeugét tipuan keupada geutanyoe manusia inong dan agam. Peue tipuan ijok lé Iblih? Ipeuleumah donya ngat jiôh tanyoe deungon agama. Na beuet i meulasah, hana jadeh tajak, pakon? Gara-gara sibuk i blang. Han ék tajak beuet 'oh watée malam, pakon? Gara-gara sibuk tajak seumula. Gara-gara jra teuh bak tapeuék ié lam blang. Deumi ié lam blang nyang gohlom teuntée geutanyoe na meundapatkan keuseunangan. Tatem keubah beuet nyang pat nyang geuboh nan nur Allah, nur Ilahi. Iblih cara dipeuhanco aneuëk Adam, ipeujiôh tanyoe ngon iéleumé agama. Tajak jok aneuëk u dayah iplueng. Nyan aneuëk tanyoe ipatéh Iblih. Itanyoe han tajak jok aneuëk u dayah, meu-Iblih teungku tanyoe. Pakon meu-Iblih? Dikarenakan Iblis diusaha sekuat tenaga akan dipeujiôh aneuëk manusia bék rhot dalam agama. Maka Nabi neupeugah, meunyoe jiôh deungon iéleumé agama, hana takwa bak geutanyoe. Mangko peumeucéh ngon ata nyan takwa, Nabi peugah, tanyoe tameuiman ngon Nabi. Peue neukheun lé Nabi? "Man tafaqahu fi dinillah." Beurangkasoe mantong nyang tem meuseuleuah, tem meuhabéh, paksa droe uroe ngon malam untuk tajak pham iéleumé agama. Kafallahu ma ahammahu. Soe ureuëng takwa? Ureuëng nyang jak beuet uroe malam. Ureuëng nyang tem paksakan diri sekuat tenaga yang ada untuk selalu berada dalam ilmu agama. Masalah han jeuet lé tajak beuet hana peue-peue teungku. Nyang penting tanyoe ka tajak. Semoga geutanyoe mampu mengamalkan sedikit ilée bak malam nyoe. Meunyoe teukeudi bit jadeh tapeugét Maulid Nabi, nyoe ka jadeh. Meunyoe bit tanyoe umat Nabi Muhammad, nyang peureulée tagaris bawahi malam nyoe, Al-Qur'an peutunyok keu soe? Keu ureuëng takwa. Ureuëng takwa nyan soe? Ureuëng jak beuet. Man meunyoe ka tatakwa, ka tatem jak beuet bagi, kafallahu ma ahammahu. Allah Taala hana geupeususah tanyoe dalam dunia. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah Taala akan geupeumudah raseuki keu ureuëng nyang jak mita iéleumé agama. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Nyoe mak, jeuem ka poh 12 kureueng 15. Neupeuizin keu lôn bang, neupeuizin keu lôn ayah. Udeb tanyoe cuma siat dalam dunia nyoe bék na masalah. Hana treb lé tanyoe akan tawoe bak Allah. Tobatlah syedara meutuwah, karena Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuk, "La ta'khiru taubata li anna mauta ya'ti baghtatan." Bék maté ilée, bék tapeusingoh-singoh tobat, karena kematian itu datang begitu cepat. Maka neupeuizin beurayeuk bak watée laén tasambong keulai, insya Allah tapadai 'oh noe. Bék tinggai-tinggai lé seumayang, bék beu-o-beu-o jak beuet, bék tameudawa sabe keudroe-droe, bék lé tameuzalim antar sesama, bék neutiek-tiek beuh aneuk yatim nyang na dalam gampông, saling tulông-meunolong deungon para fakir miskin. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah infak malam nyoe untuk BMU dan WPU sebanyak Rp1.150.000 rupiah. Nyang ka na nyang pat, Rp1.150.000 rupiah. Terima kasih. إن الله وملائكته يصلون